20 буатта төҙеләткән ҡанлы һуғыштан һуң ил республика саҡ билен яҙып килә. 60-нчы йылдарга мәктәп яшендәге балалар һаны яйлап арта, ләкин етемдәр ҙә кәмемәй әле. Уларға тейешле белем бирү, илдең лайыҡлы граждандар итеп тәрбиәләү, артабан һөнәргә өйрәтеү кеүек мәсьәләләр көн үҙә генә ҡуйыла. Сөнки тап ошо осор уҡыусылары киләсәктә илдең иҡтисади ҡеүәтен арттырырға, коммунистик йәмғиәт төҙөргә тейеш. Мәктәптәр, яңы тип белем бирү учреждениелары асыу, уларҙың матди-техник базаһын нығытыу, кадрҙар менән тәьмин итеү бурыстары баҫа. Был яуаплы йөктө ҡорос ихтыярлы, оло йөрәкле Фатима Мостафина иңенә һалалар. Башҡортостан мәғариф министры итеп тәғәйенләнгәнсе, ул ҙур тормош мәктәбе үтә. Комсомол һәм партия эшендә сынығыу ала. Мин тиҙә Белорат аша үтәм, сөнки Белоратта мин эш институт бөткәс, беренсе эшләгән урыным. Бында ул 3 йыл буйы район ара совет партия мәктәбендә уҡытыусы булып эшләгән. Бигерәк тә балаларҙы, уҡыусыларҙы тәрбиәләү яғынан үҙем күрһәтә инде шундай көслө кеше тип. Уның шул талантын һәм уның ойоштороу һәләтен күреп, Өфөгә анда обком комсомолға эшкә саҡыралар. Унан инде ул беренсе секретарь булып эшләй башлай. Унан 43-нче йыл Мәскәүгә уҡырға китә. Диссертация яҙып, алай ғилми дәрәжә. Шунан уны эшкә ҡалдыралар Мәскәүҙә. Апай ныҡ ҙур тәжрибәһе бар ине бит был ваҡытта. Ул оҙаҡ ҡына йылдар партияның үҙәк комитетында эшләп ҡайтҡан кеше. Шуға күрә аның менән бөтә ерҙә лә иҫәпләшә торғандар ине. Шунан бит ҡайтҡан беҙгә Өфөгә Башҡортостан өлкә комитетына фән һәм уҡыу бүлеге мөдире булып эшләгән. Шунан һуң министр итеп уны тәғәйенләгәндәр. Министр күрәләр, кеше күп, эше күп, аңлы, грамоталы бик кеше. Башҡортостан мәғариф системаһының ҙур этабы Фатима Мостафина исеме менән бәйле. Ул иң оҙаҡ эшләгән мәғариф министрҙарының береһе. 1955-тән 71-нче йылға тиклем 16 йыл буйына Фатима Хәмит ҡыҙы ҡатмарлы ла, яуаплы ла өлкәне етәкләй. Бала саҡтан күргән ыҙа михнәттәре уның холоҡ-һыҙаттарын ғына түгел, тормош принциптарын да формалаштыра. Аҙаҡ эш алымдарында ла сағылыш таба. Ул бигерәк тә үҙе ятим кеше. Шуға күрә ул ятим балаларҙы һаҡлау, уларҙы үҫтереү. Шуға күрә интернат мәктәптәрҙе күпләп Өфөлә генә түгел, башҡа райондарҙа шундай интернат мәктәптәр аса башланы. Балалыҡ сағы ауыр булған. Күсеп киткәндәр аслыҡ башланғас 21-нче йылда Үзбәкстанға. Анда балалар йортонда тәрбиәләнә. Шунан һуң Өфөгә ҡайталар. Мында Ленин мәктәбе булған. Ул мәктәп хәҙерге белән әйткәндә балалар йорты булған. Ул мына ошонда тәрбиәләнгән. Комсомолға ингән. Институт тамамлаған. Ул тормоштың да, уҡыуҙың да ҡәҙерен белгән. Фатима Мостафина Ырғыҙ буйының данлыҡлы Диңгеҙбай ауылынан. 21-нче йылда ҡот осҡос аслыҡ башланғас, Фатиманың атаһы Хәмидулла ағай ғаиләһен һәм ауылдаштарын эйәртеп, Урта Азияға юллана. Тик үҙе юлда тиф эләктереп, Төркөстан ҡала дауаханаһында донъя ҡуя. Ғәзизә апай балаларын нисек тә ҡотҡарыу өсөн приютка урынлаштырырға мәжбүр була. 5 йылдан Мостафиндар ғаиләһе, яҡташтары Һәҙиә һәм Ғөбәйҙәүләт Шындарҙың ярҙамы менән Өфөгә күсеп төпләнә. Фатима ҡустыһы Әнүәр менән Ленин исемендәге етем балалар мәктәбендә белем ала. Аҙаҡ Тимирязев исемендәге Башҡорт педагогия институтын тамамлай. Педагог мәғрифәтсе Фатима Мостафинаның әүҙем эшмәкәрлеге шунан башлана. 1956 йылда бит инде мәғариф тарихында илдең Советтар Союзының мәғариф тарихында зур ваҡиға булды. Хөкүмәт ҡарары буйынса башта 20-нче съездың ҡарары сыҡты, мәктәп интернаттар төҙөү тураһында, асыу тураһында. Республикала ул да Фатима Хәмитовна исеменә бәйләнгән. Аның приказы менән мына ошо беҙҙең 9-нчы мәктәп интернат мәктәпкә әйләнеп китте. Шуның Стәрлетамаҡта
интернат мәктәп төзелде, Ишимбайда һәм башка калаларда, Салават калаһында. Итем балалар күп бит инде. Шуларды укытыр өчен бик күп интернат мәктәптәр астырды. Балалар йорттар астырды, детдомдар төбәлетендә. Алар күп булды. Республикала уга тиклемдә интернаттар булмай түгел, була. Ләкин Фатима Мустафина министрлык иткән елдарда типовой биналарда заманса укыу, яшәү шартлары тудырылган тотыш комплекстар төзелә. Өфөлә тәүге башкорт мәктәп-интернатының барлыкка килүле Фатима Хамид кызының исеме менән бәйле. Беренче һанлы республика интернат мәктәбе хәзер Рәми Гарипов исемендәге гимназия заманында бик күп етемдәрдә кеше иткән, милли интеллигенция тәрбияләгән уку йорты. Аның менән интервью алган вакытларда беренче гимназиялар юбилейына карата булды инде. Трибун һәмәк сыгыш яһай башлай. Ни өчен кирәк? Авылларда мәктәптәр башкорт мәктәпләре бик төпкелдә, насарлар тәэмин ителгән, парталар, карталар, вак-төякләр юк дәрәҗәһендә күбендә. Ләкин талантлы балалар шул тиклем күп укырга теләүчеләр. Аларга махсус мәктәп-интернаттар асып укытырга кирәк һис югы. Урта мәктәпләр бик кирәк, башкорт районнарында бигрәк тә. Менә шайтып төп мәсьәләне нитә инде асыклангандан биреп, асыклай биреп, ихбат итеп куя инде. Менә 1960 елда Рәсәй урамында кала властьлары яңа мәктәп бина төзүнеләр. Фатима апай ошо бинаны интернатка бирерде бит. Кала властьлары ул кала мәктәбе итеп төзелгән булган. Менә шул өлкә комитетының беренче секретарына инеп, аның менән һөйләшеп, уны ышандырып, ошо беренче интернатка бирделәр бит 60-нчы ошо бинаны. Һуңнан инде Фатима апай шул 600 урынлык 2 ятак төзеп куйды. Балалардың саны артып китте. Теге 200 бала урынына 600 бала мәктәпкә алдылар. Үзе етемлектә, авырлыкта үткәнгәлер, Фатима Хамид кызы караусыз балаларга айыруса игътибарлы була. Башкортстан районнарында гына түгел, сит өлкәләрдән дә һәләтле балаларны йыеп, беренче интернатта укытуны яйга һала ул. Азак хаклы ялга сыккас та, балаһыга якын уку йортын хәстәрләп яшәй. Шул тиклем ошо мәктәптең язмышы менән кызыксына ине. Я телефондан шылтырата. Я хәлдәр нисек әле. Уку эшләре, тәрбия эшләре нисек бара. Менә күрше өлкәләрдән һез балаларды алаһызмы әле һаман? Ул башлаган эш бит инде. Һәр бер авылда мәктәп астырды ул. Һәр бер бәләкәй генә авылда мәктәп эшләп тора иде. 3 бала, 2 бала, хәтта 1 балалы мәктәптәр була тора иде. Мәктәпләрнең саны буенча Башкортстан Россияда беренче урында тора иде. 1 ел эчендә республикала 5-6 мәктәп асылган. Менә нинди заман булган. Хөкүмәт каршында ошо мәктәпләрдә асу турында мәсьәләне бит кем күтәрә? Шул Магариф министры күтәрә. Кем аның министры? Фатима Мустафина. Башкортстан мәгариф системаһы ябайдан түгел. Башкорт авыллары вак, авыл мәктәпләре лә бәләкәй, күптәре төпкелдә урынлашкан, матди яктан насар хәлдә. Ләкин финанс авырлыктарга халтанмай, һәрбер балага яшәгән yerендә укыр өчен шарттар булдырырга тырышкандар. Республикала мәктәптәр күп, авылдар алыс, юлдар насар. Шуңа карамастан Фатима Мустафина һәр районга, һәр авылга барып етеп, хәл торышты үзе баһалап, ярдәм итәргә күнеккән. Уның һүзенең көсөн, энергетикаһын укытучылар әле булһа искә ала. Менә август конференцияларында Фатима Хамидовна Мустафина сыгыш яһады. Бөтәһе менә бер нигә дәрткә тезелгән күк ди. Бер гип менән бәйләнгән шикелле шундый менә илһамланып, бөтенеме асыкланып, эшкә тотынып китә торган ди. Ул иң кирәк хорауларда алга куя ди. Уны ел буе онытырлык маслык итеп кат-кат әйтеп һәңдерә ди инде. Безгә шу хәтле моның көсе, үзенең көсе, йөрәгенең көсе безгә ярдәм итә ине диләр. 50-60 елларда белем бирү системаһындагы тагы бер зур яңалыкты буйымга ашыру Фатима Мустафина исеме менән бәйле. 52 ел партия үҙәк комитеты, СССР министры советы бер тагы карар кабул иттеләр. 8 еллык мәҗбүри укуга күчерү балаларды.
Ауга тиклем 7 ел. Әйе, 7 еллык. Менә ошо бұл мәсьәләләр бит инде. Бұл ауыр мәсьәләләрдән бере. Фатима апай менә ошо мәсьәләне уңышлы хәл итте. Узган буаттың урталарында фән туры yetiştirүү көченә әйләнде. Фәнни прогрессты үстерү өчен бөтә яшьләргә орта белем берергә кирәгене, югары уку йортларына яшьләргә күбрәк ылыктырырга кирәгене. Буга хәдерлек алдан барды. 1966 елда СССР Мәгариф министрлыгы булдырылды. Оның беренче министры бек акыллы зур галим Прокофьев Михаил Алексеевичты куйдылар. СССР Мәгариф министры узгарган тәүге йыелышта ук зур бурыстар билдәләнә. Дөйем урта белем бирүгә күсергә һәм уның йөкмәткеһен яхшыртырга. Һөнәрчелек училищеларында укыгандарды, эшләгәндәрне киске мәктәптәргә ялеп итергә. Ләкин бұл эшләр этаплап тормышка ашырылырга тиеш. Тәүге этапта мәҗбүри 8 еллык белем бирүдә 100%ка yetkерү бурысы куела. 8 еллык мәктәптәрне әйләндерергә кирәк. Орта мәктәпкә укытучыларга, авылда яшәгәндәргә торлак төзергә бу бурысты үтәү өчен 5-6 ел кирәк булачак. Шуннан һуң гына закон чыгачак дине. Закон башта 8 еллыкка күсеү дигән. Мәҗбүри ул булды 50 елда алган 65 елга тиклем. Шуннан 10 еллык белем. Менә шул 67-нче, шул 70-нче елларда шул закон үтәлде дип әйтергә кирәк. Фатима Хәмидовна бик күп эш эшләгән инде. Хатта бер Мәскәүдә үткән йыелышта Прокофьев Фатима Хәмидовнаны бик мактаны. Урындагы финанслау белән ул бик күп беренче урында бөтә Россиядә мәктәп биналары төзетте. Ул килгәндә мәктәпләрнең ханы бик аз булган. Башкорт мәктәпләренең ханы 9 гына булган. Фатима Хәмидовна башкорт мәктәпләренең ханын 81 урынга yetkерде. Узган буаттың 60-70 елларында милли мәгарифкә караштың халкынаюы шартларында ил буенча милли мәктәпләрдә урыслаштыру барганда Фатима Мустафинаның башкорт мәктәпләре асуы ысын мәгънәһендә каһарманлыкка тиң. 1970 елда башкалабыз Өфөлә тәүге кала башкорт мәктәбе асылуы үзе бер тарих. Бұл адым өчен Фатима Хәмид кызы милләтчелектә гаепләнеп, кемендә эшеннән бушатылуы мөмкин ине. Мәктәп асуга кала властьлары, партия органдары, бигрәк тә партия органдары ныгышлык күрһәтәләр. Бұл мәктәпте кирәкмәй безгә. Башкорт мәктәбе кирәкмәй. Кала балалар өчен. Ана укыгандар рус мәктәпләрендә. Менә ошондай шарттарда үзенең хәл иткес һүзен ул вакытта министр булып эшләгән, мәгариф министры булып эшләгән Фатима Хәмидовна әйткән бит. Бүтә органдар каршылар тотта шул мәктәпте ас бит инде. Ниндәй кыюлык, ниндәй гражданлык батырлыгы кирәк ул кешегә. Кыю кешене, куркмай торган кешене. Гадәттә бит ул елларда, бигрәк 32 елларда милләтчелектә гаепле баргандар кешеләр тиз генә. Фатима апанла милләтчелектә гаепле кешеләр булгандыр. Ул бик билшә торган кеше түгел, ул грамоталы кеше, күп укыган, күп белә, кешеләр белән һөйләшә белә. Руссалы бик таза һөйләйне, башкортчалар һәйбәт һөйләйне. Мәгариф системаһына тәэсиратта илдәге иҗтимагый сәяси курылыш, заман талаптары йогынты яһай диләр. Тик Фатима Мустафина кебек айрым шәхестәрнең хәл иткес ролен дә инкар итеп булмай. Буны куәтләп бер мисал килтерүдә итә. 20 гимназияның калала башкорт мәктәпләре асылды бит. Ләкин алар 25 елдан һуң гына асылды. Күп нәмә министрдан тора икән.
Республиканың мәгариф системаһы үсешен генә түгел, тотыш киләсәген хәстәрләй министр. Тап Мостафин эшләгән елларда Башкортстан өчен үҙәк вузларда күпләп белгечләр әзерләү яйга һалына. Йылда йөзләп мәктәп беткән балаларны укырга ебәрәйник, төрге үзәк калларга. Ленинградка, Мәскәүгә, Новосибирскига, mana шундай калларга укырга ебәреләләр инде. Бигрәк тә һирәк белгечләр кәрәк булганда. Фатима Мостафина фатихаһы менән укып кайткан яшьтәр аҙаҡ нефть, элемтә, төҙөлөш һәм халык хужалығының башҡа тармаҡтарын етәкләй. Республиканың иҡтисади үҫешенә хеҙмәт итә. Зирәк кеше, кемдең нимәгә һәләтле булыуын бер һөйләшеүҙән асыҡлай. Өмөтлө йәштәрҙең потенциалын кәрәк йүнәлешкә бура белә торган остаз, дип хәтерләйҙәр Фатима Хәмит ҡыҙын. Кадрҙарҙы ул студенттар, йәш белгестәр араһынан да эҙләй, үҫтерә. Ҙурыраҡ вазифаларға тәғәйенләп һынай, артабан белем алырға, фән менән шөғөлләнергә әйҙәй. Мәғариф системаһында, дәүләт органдарында етәксе вазифаларҙа булһынмы, уның хәстәрлеген тойған егет-ҡыҙҙар ҡайҙа ғына эшләмәһен, бер ваҡытта ла һынатмай. Старта ваҡытта мин 59 йыл беттем. Беҙҙең институтта, факультетта бөткән 4 егетте Өфөгә саҡырҙы эшкә. Мына шунда мин беренсе мәртәбә уның белән осраштым. Беҙҙең белән бик матур итеп һөйләште, күренеп тора, ул йәштәрҙе бик ярата, уларға ярҙам итергә тырышыуы күренеп тора инде. Йәштәрҙе ала алай, министерствоға тотоп, башҡа ергә эшкә алып, уларҙы менән бик ныҡ, уларҙы һәр ваҡыт ҡарап тора торғайны, өйрәтә торғайны, һәм уларҙы үтеп етһә, икенсе эшкә күсерә, юғарыраҡ эшкә. Үҙебеҙҙең башҡорт милләтенә ҡарата уның бик талапсан икәнен беләм. Бик талаптар ҙур ҡуя ине. Беренсенән, кеше менән һөйләшә белергә, телде яҡшы өйрәнергә, үҙеңдең телеңдә рус телен, инглиз телен. Әгәр ҙә һин дилетант икән, әгәр ҙә һинең белемең һай икән, үҙең өҫтөндә эшлә. Шунһыҙ һин мин тип торма.